Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mizan, añí uggwá Bangladecór fua. Toi aijja Zununi Cáhebor loi duiyór hotá hoiyum. Toi hotágan óilde no hoi no farir, Muslim hísabe hoó forer. Añár bek bondú bandóbe hoó, tui Rohingyar babote eto hotága hoós. Toi ki goijjum, Muslim hísabe hoó forer. Zehetu eto boro uggwá lidar greftar goijjé, fúni kúb háraf laiggé, kibábe ki goilló buzí no farir. Beke zedún Muslim accíl, bicéc gorí añárar Kosbazar báci ókkole buk, mani ek buk acá loi accíl de, hoitoba Rohingya niz decót ferot zaibo. Zehetu Doktor Yunus sár hoiyé, ek bosóror modde, goto bosóror modde tuáñra dada dadi kobor ziyarot gorí tarafan decót ferot kibábe niza fore, yián añára sai zaiyum, yián añára cesta goijjum. Eñ hoiyé zehetu añára zará estániyo manúic así, taráu mone hoijjé de hoitoba ebarot acár ful fuçibo, Barmar mazé tará decót tará zait faribó. Toi er modde hotát ei ze bad news yián fúni Ataullah sábore greftar goijjé. Ki harone greftar goijjé hoi no fari, manúic asóle ki háraf naki bála, yián tobe añí kintu no zani. Añí estániyo fua hísabe, añárar farcóborti elakar Rohingya kemp asé hísabe, añí zetotúku zani, añár zetotúku experience, manúic bekor muke mani 10 zon, 10 percentor modde 7 percent manúicor mukot bála, ar olfo kissú manúicor mukot háraf. Háraf bolte mani protomoto ór harone dec báñgi aicé, samanno erokom hoó. Yián hototúku sótto yián hoi no fari, kintu añí zetotúku zani, Muslim neta hísabe, mani ibá uggwá perfect neta. Toi Arkanor Muslim ókkole hono sorkaror sára no faileyó ontoto mani Ataullah sábor ehór hotáye zeddúr bórca fai tará, zeddúr acá fai, zeddúr monor cánti fai, decót zaibar acá fai, sáhos zugái. Mani yián ei acágan mani Ataullah sábor greftaror fore tarár mori giyói, añár bektigoto bábe añí zetotúku buzílam. Toi acá gorí Bangladec sorkareo buzíbo. Toi Muslim neta hísabe, sorkar hísabe zodi kissú gorí no fare, Muslim hísabeyó ontoto ze goittó sai tare tarár hálotot sári do, tará kibábe decáno zait fare souk. Toi eto lokkó kuthi manúicor, Muslimor hridoy roktokoron no goijjón, manúicore hosto no diyéne sári dile bála óibo. Kiyólla hoitó sailé, Muslimor lai cúdu ekmatro hotá hoilé ei uggwá manúic íba asé de Ataullah sáb. Toi ar bicéc hotá no barai, hoitó sailé aró bout hotá asé za furaibar, mani din céc ói zaiboi, ta hotá no furaibo, zehetu añí ruza táki. Toi bicéc kissú no hoir, hotá óilde ze Ataullar hotá hoilé Mok raitta fosraf foikana óddo goittó, bair no zaito. Ei Ataullare greftar goijjé. Ze Ataullar hotá hoilé munafek, munafek mursib tortor gorí hafito. Ei Ataullare greftar goijjón. Toi Allar waste Ataullah sábore kibábe mukti gorá zai, kibábe ki gorá zai, dec sádin kibábe gorá zai, Muslimor decán kibábe añára tará Rohingyar decor, Rohingyar manúicore ferot di fariyum, yián báfiyéne tarár greftar goríbar yián matáttu félai di félai. Toi ar bicéc kissú no hoiyum, zehetu Romzan mac, ei ze Romzan macor modde kissú manúic Rohingya bái ókkolor uddecce hoiyum, kissú manúic online ot aiyéne Bangalire, Doktor Yunus sáb sárore ei sei mani baze montobbo goittó laiggó, iín no goríba. Allar waste át zor gorí hoóir, iín no goríba, totally no goríba. Haron tuáñra ekzonor háram montobbo, bad comment or harone házaro Kosbazar zelar báci Bangali zedún bái ókkol asé, Bangladeci báci, beggúnor hañsé tuáñra háraf ói zaibagói. Toi ei montobbo no gorí Allar hañsé dua goró, kibábe Ataullah sáb decót mani añárar mazé firi aiyé, yián dua goró. Ar bicéc kissú hotá no sai, toi onorar mazóttu bidai loilam. Onora añár lai ekká dua goríban, añí onorar lai dua goijjóm. Ataullah sáb zeibábe aái zai faribán, añíyo dua goijjóm. Onorao beggúne dua gorón. Toi bicéc gorí añár elakar bái ókkole bout kissú hoibó Rohingya babote, eén sei hoó, no hoi no faillám. Tuáñrattú kóma sai, toi beggúne dua goró. Ar baze comment Allar waste no goríban, bad comment no goríban, mani Bangalire loiyéne berai surai ei sei hotá iín no hoibán. Montobbo no goríban. Montobbo óilde kúb háraf zinis. Toi beggúne dua goríban. Bangladec zindabad, Muslim zindabad. Assalamu alaikum.